Sí. Pero ya hasta el punto de poder decir que cuando tengamos a punto, cuando Sí, ahora mismo está pasando, Bueno, este rato es impresionante. Me dice, más bueno, hijo, me te encargo. Nylon. la voy a pasar así. O sea, ahora le voy a pasar, pero cuando tú no estés ahí, para que le vea la cara. ¿Sabes? Nylon. Sí, sí. Sí, sí. Vamos, se me come si pudiese. Bueno, la cosa es